Mereka juga memiliki kantung marsupium yang mirip dengan kanguru betina, tempat mereka membawa anak-anak mereka setelah melahirkan. Habitat asli quokka terdiri dari hutan hujan, semak belukar, dan padang rumput di sepanjang pantai. Mereka juga sering ditemukan di sekitar pemukiman manusia di pulau-pulau tempat mereka tinggal. Meskipun quokka tidak termasuk dalam spesies yang terancam punah, populasi mereka masih harus diawasi dan dilindungi karena terbatasnya wilayah tempat tinggal mereka dan adanya tekanan dari aktivitas manusia. Quokka adalah hewan yang unik dan menggemaskan, menjadikannya salah satu daya tarik utama di Pulau Rottnest dan tujuan wisata populer bagi orang-orang yang ingin melihat mereka secara langsung. Keunikan quokka dan senyuman mereka yang terkenal membuat mereka menjadi simbol kesenangan dan kebahagiaan, dan menyentuh hati banyak orang di seluruh dunia.